Hi lawmte. Tuni a kong bawl ding pen huan sunga i neih det maw. Tua laitak zong hiah ei Tulsa ah huan sungah ei Zomi khempeuh i neih ahi ankam pak maw. Ankam thuk bawl ding maw. Ankam thuk bawl nadinga a kisam pen ankam pak. A pak lim mai cianga tua hanga ankamte, tu laitak ankamte bang khatkhatte a kha lua e, a kha tak ciang kine zo lo i cia tua ankam pakte pen min kilo lo ziau e. Pam mai lua e tuate pen. Tua pen tun ankam thuk bawl dan hong hilh ding maw. Ankam thuk bangci bawl na hiam cih hong dong nongte a ding maw. A theisate ding bel phamawh lo e maw. Hih a thei nai lote a ding tua hong gen nuam ing ei. Hih ankam thuk ding pen ankam pakte zong a teh zong kingah maw. Ahi hang a lim penpen ankam thuk dinga pen hih a dawn khat a khate hi dingin ankam pak a pak piante hi leh lim maw. Ahi zong a teh zong bel kingah mah maw. Tua pen ankam pen lo dingin limtaka leiteng sawp siang siset ding. Tua tui vot tua sawp siang siset ding, tua man tak ciang inn pua nisa pho ding maw, vulsak mahmah ding. Pho vul ding, ahi hang keusak lo ding maw, pho vul dingin. Tua pen hih pen tun min bel ai cia a tawntawn a zong kih thei, ahi hang pen a tawn limsa lo kai cianga i nek ding ciang khoi i at tawm sangin a cing tun at nen ding maw, hih at nen dingin ankam thuk bawl dan hong hilh ding maw. Tun hih teng at nen ding maw. Tun hih ankam tena, ankam teng pen at nen khin ta maw. At nen khit tak ciangin hiah nuai vul ding maw. Nuai vul lai ding. Nih ka taka hiah. Amah vulsak ding. Tua hih a sip, hih i nuai vul tak ciang pen hih pen a sip teng pai khia e. Hih ankam nuai vul siset ding. Hih pen khut tuam zong kisam lo. I khut siangsak ding, keusak ding, tua tua ding maw. I khut kawtsak lo ding. Tua tua ding ka taka nuai vul siset ding hiah. Ankam thuk bawl dan e maw tua pen. Haksa vet lo a. I huan sung pana meh teh meh dah piangte tawh meh khat i suah theih nading cih tua deihsakna tawh hi ei. A bawl theisate a ding hi lo maw. Hiah. A za zong tam kisam lo. Tun hih pen nuai vul dekdek ding ina hiah. Ci le hih tengah. Ci tawh tua khit tak ciang ina. Buhtui khit maw. Buhtui khit ding pen ei kiangah buhtui kikhit lo ei ciangah. Khualam khawng mong hi le bel inn lamah bel buhtui khit tawh kingah maw. Tun en buhtui khit om lo i tak ciangah. Kei bang pen buhcim huan maw. Buhcim ci hang zong a mat deda kisam lo. Ka taka i nuai vul zawh ding kisam ahi, nuai vul didek leng tua le lim se ve. Ankam thuk pen. Tua kei ankam nam lela lo maw. Hoih tan cin tun. Tun hih pen buhcim dana ka huan. Buhcim i huan tak ciang zong pen antang huan lo ding. Antang huan leng min hak lua hih i an khing khawng maw, khal khat khawng tua pen tuisa tua huan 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 ding hi lo. Tua cimsak dih dia ding. Tua khah ding. Ci tua maw. Tua pen hin saka ci khah ding hi zau. Ci pen amah themkhat al pian kel thuk thei lo maw. Khat vei ciang zong al thei. Tua ciang ankam thuk bawl pen khat vei tua zong kisiam lo thei maw. Tua ciang i tuak hun om, i tuak lo hun om maw. Ei zong nisat laitak mah a i pho tak ciang pen vul dan hoih maw. Tua ciang zong a lim dan zong namtui zong lim maw. Tun hiah hih buh ken bel buhcim themkhat ka huan hin maw. An buh khing themkhat buhcim a huan hih teng khah ding hi zau. Hih teng ka nuai ding. Ci zong al pian ding hoih zaw maw, ci al kei le thuk thei lo maw. Hih pen an teng tawh hiah nuai mang lel ding. Ci themkhat al piansak ding. An tam nuai dih kei le zong an a tui teng bek suk ding maw. Hih pen ankam thuk bawl dan khawng pen a thei keng a hong cite haksa vet lo maw, ankam thuk bawl dan khawng pen. Ahi hangin a hun piak kul. Ankam pen lei a ban lela le zong deih phataka i sawp siang lo phamawh. Guah zuk laitak khawng bang hileh ankamte a lei tam luai maw. Deih phataka sawp siang ding. Tua i sawp siang khit tak ciangin a pho vul ding nisa. Tua khit tak ciangin a at nen duh le at nen ding. I at nen kei lo ankam no khawng mah le at nen kul lo lele maw. Ahi hang i nek ciangin a sau detdat khawng nuamsa lo i ciangin a tua ciangin a ka at nen ngiatngiat maw. Tua khit tak ciangin a i at nen khit tak ciangin a deih phataka nuai vul lai ding hi tangah. Tua khit tak i buhtui khit om lo i tak ciangin a hi tangah buhcim huan maw. Antang sial huan leng pen min hak lua. Tua tak ciangin a antang sial lo hi pen buh minsa a khing khawng ansa khawng maw themkhat tua i khut tua nuai dikdek ding tua pen tui tawh huan ding. Tun ci khah khin maw. Ci pen al kei leh thuk thei lo maw. Ci themkhat al pian ding. Tua cianga khat vei tawh zong kituak lo thei maw, an kam thuk bawl khawng i tuak hun om, i tuak lo hun om. Tua cianga lungke lo ding, khat vei na sem nai kei lo, tam zong kisam lo, sip khat khawng hi ziau ding maw. Tu laitak huan sungah zong an kam tam mahmah hi ciang maw, ei Tulsa bang. Tua hi tak ciang hihte pen limtaka hih banga hih zel ding inah, tun thawl sungah, thawl tawh ka koihna pen kawbung khawng sang thawl pen hoih zaw maw. Kaw pen a luma hihte pen meigei khawng ahi zong nisa khawngah i bilh tak ciang tawh koih lian thuk vai cianga kaw tawh hileh kaw pen hoih lo zaw i cianga cin thawl siang a zang ding maw. Thawl bang pen a tamzaw hih thawl khawng zong kizuak napi in a hiang kei bang kimchi thawlte khawng zang ziau maw. Tuate tawh tun ning inah tua pen hih pen a tawm pen ni thum pan ah kal khat ciangciang tampi bil le kal khat bang mah teng thuk lo maw. Ni thum zong khat veve ciang thuk zo tak lo, ni sat le bang ni thum man zong thuk thei maw. Tua hi tak ciang inah hih teng a thuk tak ciang inah a toh dan zong het lai ni, a toh zong tam kisam, tam lua van kisam lo maw. Nan nan khawng, zasan khawng, tua khawng mah tua kitoh ziau hi inah a hiang a hun a lem le a thuk khit tak ciang zong khat vei a toh dan lak lai ning maw. Tun hih pen tun a man hi ta. Ci al phat kei leh ci pen themkhat al pian kisam maw. Al lo le zong pen tu ciang i toh ciang ci kisam nawn lo lel maw. Al kei le bel kha ding, al le ci zong a toh ciang kisam nawn lo lel maw. Ci al kei le thuk thei lo ei ciang a maw. Tua pen ei le ei zong kiciam thei hih pen an kamsial le buhcin hi le lai ciang maw. Al tak ngai sak hi sing. Tun hihte hia ci tawh khut tuam khawng tawh i hih leh vul thei lo ei maw, nuai thei lo. I khut mah tawh khawng siang ding, i khut keusak ding, tua tawh nuai ding maw. Khut tuam khawng zang kei sia nong cih kha ko le. Hih pen khut tuam tawh kihih thei nam hi lo maw. Tun hia thawl siang a koih ziau ding, thawl sungah hia. An kam thuk a bawl dan hi, hih pen tu laitak huan sungah an kam tam mahmah ina. A tui zong sawm ding maw. Hih pen dimsak lo lo ding, amah themkhat hong thuk pian le amah hong pawm to pian ina a phuan khong pai kha thei lai ciang maw, dim to lel ding ciang maw, dimsak lo lo ding maw. Hih pen thawl neu ni ina. Hih pen a thuk khit tak ciangin ah, a thuk pen lo, ni thum khit mateng bang a sin khong bang hong hong leng thuk thei nawn lo thei maw. Amah a hu khong thei thei in ah, a thuk mahmah. Kal khat val khong i koih leh lah, a thuk tak ciang, a thuk dan lim nawn lo zel e. Tua ciangin ah a thuk khit tak ciangin ah, a thuk phet in ah, la khe ding, toh ding in ah, bel sung khat ah, i khe tetta sung koih leng zong kingah maw. A hiang bel a kuang ah zong kikoih thei maw. An kam thuk bawl dan hi zaw ve tun. An kam thuk bawl thei keng, a bawl dan hi in a citen na en ta un la, na bawl un la, limtakin ah na huan luah tu laitak an teh maw, an kam teh, an kam pak om laitakin na bawl un la. A thuk tak ciangin ah na dot na pu om lai zong ka message ah na na koihsak leu cin ken. Ka ngah tak ciangin ah kong thuk man teng thuk nang maw, kei zong nasem i hi, nasem kawm i hih tak ciangin ah piak ding zong haksa pian i hih tak ciangin ah telsiam maw. Tun hih pen nisa ah inn mung ah nisa khawng koih ding maw, ahih kei leh i thuk gei ah meh i huan leh zong i thuk gei zong kikoih thei maw. Tua ciangin ah hih te nih pen tun kal khat ciang bang koih leng thuk mahmah dingin tua pen meh lim khat a piang hi. Lungdam ei. Week later. An kam thuk bawl thuk ta maw. An kam thuk pen nungah a bawl dan hilh khin maw. Tun an kam thuk tua ka bawl khit tak ciang ni nga khit ciang a thuk. Tun hih thuk tai ciang ah hih a toh dan hilh leuleu ding maw. Bangci toh ding cih a toh dan pen haksa lo leh mi khempeuh in a nek theih kim ding, a toh kim theih ding a toh ding maw. Hih an kam thuk. Ni nga thuk zawh kei lo a tam ciang le zong amah ni sagih khawng zong thuk maw. I duh zahzah toh ding hi lo. Ei gaih ding zahzah toh thei maw, vekpi a toh, a thain toh ding cina a hiang ei i gaih khop zahzah ding, i nek khop zahzah ding toh leng sem thei zaw maw. Tuni an kam thuk toh tak ciang bang kisam hiam cih leh, hih tangah ciat tawn ni maw. Hih lo thang san, lo ui san maw. Tua a nen tua khia ciang za san pen, a san ka zatna pen a eng zong kingah maw, a san pen a hih a yang hoih theih nading maw, tua ciang ci zong. Ka bawl lai bel ci zong khah khen a hiang ci themkhat khah lai ding maw, tua khia ciang hiah sathau maw, tua ciang na hiah nan nan maw, hih teng tua toh ding. Hih thei leh hih ciat tawn ni, ahi lo ciat tawn, inn nunga ciat tawn mei a tehte maw, tuate khah leng zong lim maw, a hiang tuate lo ciang tun hih teng tawh. Ei i neih khempeuh tawh, ei i neih bangbang tawh a toh thei ziau ding maw. Tuni ah Lo i san maw, i at nen ding tua kha ding. Tua khit tak ciangin ah zasan zong, zasan hing zong a at nen maw. A eng zong kingah maw, a hiang a san pen et dawn guai ciang. Ci zong pen ka bawl in a khah mah a hiang ci a lo lo ai ciang ci zong khah deuh thei. Ci bel a en i deih le zong i deih zahzah khah thei maw. Sathau zong i deih bangbang khah thei maw. Tua khit ciang nan nan zong, nan nan pen eng silsel ding, nan nan zong a tam hang phamawh lo lo. A thuk luat mahmah le bang nan nan tam khah ding lai maw. Sathau. Sathau pen hi thei le sathau zong amah an kam thuk a sathau pen tam thei thei lian lian maw. A vung deda hi lian lian ding. Hi pen pawi ding hi ziah. An kam thuk bawl. Tua khit tak ciangin a ni nga khawng koih inn nungah, tu laitak bang ni sa mahmah i huan nungah an kam tam mahmah i ciang tua an kam a pak ai zong a teh ai zong i neih bangbang maw an kam thuk a bawl thei. Tua khit ciang bawl khit ciang a nek dan ding hi ta hi pen. Tun hi toh khit tak ciang hi pen an tawh mehpi hi lian sam lo hang hi pen tua khuakhal lam bang pen hi an kam thuk toh khawng a thuk khawng kiduah i ciang a hi khawng tawh an meh nong nong i a kang zong limsak maw. Kha lim kik hi ciang a hi te khawng i nek theih ding. Mi khempeuh in ah i neih teng tawh huan sunga i lo inn sunga i neih teng tawh huan sung mehte meh khat a suah thei ding a maw tua bawl ding. Tua hi deihsakna vive tua hi. Ei duh dan dang khawngah i toh loh le zong i theih dan om le zong a kitoh thei lua maw. Zong na hi. An kam thuk toh mang lai le. Lungdam ei, ngetsak khempeuh Topa thupha, mailam ah zong kei hun ka ngah dandan le huan sunga om mehte mehgahte ka hih theih bangbang mah kizaih toto lai nung ei. Lungdam.